Sveist hann sögdu á Instagram í herbyggjum. Já, eins og þú ert að nota þessar Instagram. Ég veit alveg hvað er hann í þín, sjálfum við gaf. Hey guys, it's a rainbow challenge. Ég gaf LA. LA is my friend. Ég er einnig að veita mikka í partí úr því. Why not? Why not do the rainbow challenge with Mickey? Yeah. Hvað er ég að gera? Ég þarf fyrsta vídeo sem sagði hann að gera. Kristi mér. Þetta er fyrsta vídeo sem að ég gerir þetta að finna. Ertu ekki með kom... Ertu ekki með konf... Ha? Þú ert ekki með konfirm á... Við, ég ætla að skipta því, þú mér þess að breyta þessi drag sér tilbaka. Ha, kom inn. Hérna... Hvar er þetta? Confirm on edit release. Hvað hóttir á beina? Það er margir aldrei helli, já, holli, já. Það er gangi með. Axel! Yes, ég fann blóðið nýjar því svo hann. Blóðið nýjar! Grím takk! What? Má ég má ekki taka þetta hór punkan. Hvað brunnt er það horfað á maður? Nei, blú hendi ekki fúl hæða, blú... Allt er blú, ég er svo heppin. Hvað brunnt er það? Please, ekki gefa mér eitthvað epic, eitthvað brunt. Yes, ég var að droppa því. It's a controller player. Hvað fólóða því? Þú fólóða bara brunt eða eitthvað. Og ég þurfti að peka þetta greið takk upp. Greið dag, gúð dag. What the fuck? Oh my god. Ég er bara að segja hvað dóstið það? Næ, ég er bara líka og hún var ég aftur, þú skrutileikir hver mikki getur ekki svo, já þessi fændur, hvað fucking brund er það? Já, brund það er það brund heimi. Vissi að brundur er segni. Ég ætla, neita mig eftir. Ég brundi alltaf til, með þessum. Brund? Það er það til. Ha, er það tjóks? Já, það var hann tók að hann taka það af kastinu. Já, ég kemur þegar þessu. Ég er svona komin bráðum. Hann ágæta vítsjóðum. Af hverju dýlda hann því? Roblox Pokémon. Sjó. Roblox Pokémon.
Ameri. Þeir eru svo lengi að lóta þessi kreatíf. Matchmaking sonar sem baksveit. Því ég var að hita mig upp. Gammalt þegar besti. Vissi gæðin sem gerir pjúr salt út þitt. Hann er óxafræður. Óxafræður til restaurant. Bara út af þeirna siturni. Ég með fjóra slurpish. Það veist ég var eins og með sex í áðan. Það því ég drap svo mörga. Það var dipp á þessu buksu. Ég þarf ekki að hjá mér í. Þarf ekki að brunt. Það er ekki að lunchpad þarna. Lunchpad er ósveg góð í þessum leik. Veist það hverju, við skingu. Ég er alveg til í extra slurpees sko. Ég með slex, ég með aftur í sex slurpees. Það poppa einn. Ég svo létt þér á bítsjón. Sessi tíði þetta svo hótt maður. Holy shit! Mér stærði þannig. Hvað er það hægt? Hvað liggja eftir? Við fyrir mig það. Stoppa bara broadcasti. Broadcast. Broadcast.